Алукьзавай цӀийи йис чи Дагъустан патал кьетӀенди ва лишанлуди жеда. Вучиз лагьайтӀа дагъларин уьлкведа вичин хсуси гьукум арадал атана 100 йис тамам жезва. 100 йисан къене чи дагъларин аранрин, хуьрерин, шегьеррин акунар ва яшайиш дибдай дегиш хьанва. И дегишвилерин гзаф пай гьукуматдин къенепатан политикадин бинедаллаз кьиле физва. Жезвай дегишвилерик чи хуьрер ва ерияр хъсанарунихъ, абур аваданламишуникь кьилдин ксарини чпин пай кутазва. Ихьтинбурукай гзафбур чи куьгьне хуьрерикай сад тир Алид хуьрелни яшамиш жезва. Ина хуьруьн агьалийрин садвал, дуствал ва рафтарвал аваз, жемятдин гзаф месэлаяр кьилиз акъудзава. Чна куь фикирдиз 2016 лагьай йисуз Алид хуьруьн агьалийри чпин гъилералди бубайрин хъсан адетар рикӀел хкана Арагъ вацӀал муьгъ эцигай вахт рикӀел хкизва. А вахтунда хуьруьн жемятдин дердийрин кьиле и хуьруьн жегьил итим Женет Ражабова акъвазнай. А вахтарилай гуьгъуьниз адан регьбервилик кваз тупламиш хьана мад са шумуд баркаллу крарик чпин пай кутуна. Алид хуьруьнвийри чпин гаф ва кар сад авуна, хуьруьн кӀане, вацӀун кьере хатур тарар акӀурна. Яд авачир куьчеда кӀвалах эцигна, яд гъана. Кьуд лагьай Интернационалдин тӀварунихъ галай куьчеда хъир цадайла, йифен эквер тухудайла, аялрин къугъунардай майдан туькӀуьрдайла, абуру чпин еке пай кутунай. И кар райондин руководстводини хъсан тежриба яз къейднай ва кӀвалахар кьилиз акъудайбуруз чухсагъулар малумарнай. И йикъара районда къацу субботник тухудайла, Женет Ражабован гадайри еке къиметар гана хуьруьн цӀийи школадин гьаятда 27 гьамиша къацуз амукьдай туядин къелемар цана ва абурухъ гелкъуьнни тешкилнава. И таза къелемар Кьурагьиз фидай рекьевай гьар садан вилериз аквазва. И кардал алай вахтунда гьар са хуьруьнвиди, иллаки и кардин иштиракчийри дамахзава. Гуьгьуьллудаказ чпин вахт ва такьатар серфзавай кӀватӀалдин, адан башчи тир Женет Ражабован вилик рикӀе мад гзаф къастар ва крар ава. Абурни бажармишиз алакьдайдак, уьмуьрдиз куьчуьрмишиз жедайдак са шакни алач. Халкьдиз кӀан хьайила, муркӀадални къажгъан ргада.